يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم، يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم، يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم، يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم، يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم، يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. سلام عليك زين الأنبياء، السلام عليك أزقى الأزقياء، السلام عليك زين الأنبياء، السلام عليك أزقى الأزقياء، السلام عليك زين الأنبياء، السلام عليك أزقى الأزقياء، السلام عليك أصفى الأصفياء، السلام عليك أزقى الأزقياء، السلام عليك أصفى الأصفياء، السلام عليك أزقى الأزقياء، السلام عليك من رب السماء، السلام عليك دائما بلا انقضاء، السلام عليك زين الأنبياء، السلام عليك أنقى الأنقياء، السلام عليك زين الأنبياء، السلام عليك أنقى الأنقياء. يا رسول الله يا نبي لك شفاعة، وهذا مطلبي أنا يا رسول الله يا نبي لك شفاعة، وهذا مطلبي يا رسول الله يا نبي لك شفاعة، وهذا نبي يا نبي. الدين لنا والحق لنا والعدل لنا والكل لنا، أدى الإسلام
جميع القول لنا وطانا الدين لنا والحق لنا والعدل لنا والكل لنا أدى الإسلام دينا وجميع القول لنا وطانا انظر لله لنا نور أعدادنا روحه لو سكنا هو أول بيت نحفظه هو أول بيت نحفظه بحياة الروح ويحفظنا الدين لنا والحق لنا والعدل لنا والكل لنا ولا الإسلام دينا وجميع القول لنا وطانا والإسلام على أيام شعار جدي لملتنا الكون يزول ولا تمهى الكون يزول ولا تمهى بها صحائف سعددنا دين لنا والحق لنا والعدل لنا والعقل لنا حدا إسلام دينا وجميع القول لنا وأنا اللهم صل وسلم وبارك عليه
عليه. يا رسول الله يا نبي يا نبي لك شفاعة وهذا مطلبي يا نبي. يا رسول الله يا نبي يا نبي لك شفاعة وهذا يا نبي. يا رسول الله يا نبي يا نبي لك شفاعة وهذا مطلبي يا نبي. يا رسول الله يا نبي يا نبي لك شفاعة وهذا مطلبي يا نبي. أنت المرتجى يوم السهان اشفع لنا يا حبيبنا. أنت المرتجى يوم السهان اشفع لنا يا حبيبنا. اشفع لنا يا حبيبنا. اشفع لنا يا حبيبنا لك شفاعة يا رسول الله. يا نبي يا نبي يا رسول الله. يا نبي يا نبي لك شفاعة وهذا مطلبي يا نبي. يا رسول الله يا نبي يا نبي لك شفاعة وهذا مطلبي يا نبي. Cik.
Save Palestina. Bapak Ibu hadirin jamaah sekalian.
sekalian dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala.
Jemaah sekalian, hadirin yang berbahagia, sekitar 1-2 menit lagi, guru kita Al-Mukarram Profesor Dr. Kiai Haji Abdul Somad LC PhD akan tiba di tempat ini bersama kita di Masjid Kubah 99 Asmaul Husna.
طلع البدر علينا وجب الشكر علينا فدعا لله طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع جئت شرفنا المدينة يا محمد طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر عليه بدعا لله داع طلع البدر علينا Selamat kami mengucapkan Al-Mukarram Kiai Haji Profesor Dr. Kiai Haji Abdul Somad LC PhD di Masjid Kuba 99 Makassar, Sulawesi Selatan. Dalam rangkaian acara kita pada kesempatan berbagai ini, mari bersama kita mengaji nasional bersama. وجب شكر طلع البدر على Selamat datang kami ucapkan kepada Penjabat Gubernur Sulawesi Selatan Bapak Profesor Dr. Zudan Arif Fahrullah SHMH dalam rangkaian acara kita pada malam yang sangat berbahagia ini, milad ke-7 tahun atas berdirinya Masjid Kuba 9 Asmaul Husna dan ngaji nasional serta doa bersama untuk keselamatan penyelenggaraan ibadah haji 1445 Hijriah 2024 Masehi. Semoga kegiatan kita pada malam hari ini senantiasa mendapatkan berkah dan diridhoi Allah Subhanahu wa taala. Mohon izin hadirin sekalian, para jajaran unsur Forkopimda Provinsi Sulawesi Selatan atau yang mewakili, kami silakan untuk berkenan menyampaikan sesaat lagi acara ini akan kita mulai. Oleh karena itu mohon kerjasamanya seluruh rekan-rekan panitia dan para jamaah yang sudah hadir pada kesempatan yang sangat berbahagia ini. Sekali lagi, para jemaah sekalian, mohon kerjasamanya. Sesaat lagi acara akan kita mulai. Dan kami berikan kesempatan kepada seluruh tim media untuk pengambilan gambar selama 1 menit.
Sekali lagi kami persilakan kepada seluruh hadirin dan jamaah agar dapat menyesuaikan mengambil tempat di posisi masing-masing, dan untuk kami berikan kesempatan kepada tim media, para juru gambar untuk gambar selama 1 menit. Ini suara tenggelam Pak, untuk bagi Pak. Sudah steril ini, sudah steril. Sekali lagi kami persilakan dan mohon kerjasamanya seluruh jamaah untuk berkenan menyesuaikan kembali ke tempat. Sesaat lagi acara akan mulai. Dan mohon izin, mohon berkenan kepada Al Mukarram Profesor Dr. Kiai Haji Abdul Somad LC PhD untuk berkenan duduk. Acara akan kita segera mulai. Dan untuk pengambilan gambar kami nyatakan selesai. Untuk itu para jamaah sekalian dan seluruh rekan-rekan media agar dapat menyesuaikan. Pengambilan gambar telah selesai. Hadirin sekalian kami persilakan untuk berkenan menyesuaikan, dapat mengambil tempat. Acara akan segera kita mulai. Bisa duduk Kak, Pak, bisa duduk Kak. Selain Banser dan Kokam ya. Pak, boleh duduk enggak yang di depan ini? Satpol juga. Jadi 3 orang yang Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan syukran lillah. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiya. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Yang terhormat Penjabat Gubernur Sulawesi Selatan Profesor Dr. Zudan Arif Fakhrullah SHMH, yang kami hormati, kami muliakan wabil khusus Al Mukarram Profesor Dr. Kiai Haji Abdul Somad LC PhD, yang kami hormati jajaran unsur Forkopimda Provinsi Sulawesi Selatan atau yang mewakili, yang kami hormati para tokoh agama, tokoh alim ulama yang sempat hadir pada kesempatan berbahagia ini, yang kami hormati Wali Kota Makassar, yang kami hormati Kepala Kantor Kementerian Agama Provinsi Sulawesi Selatan, dan seluruh pimpinan instansi vertikal wilayah Sulawesi Selatan, yang kami hormati para pejabat pimpinan tinggi Pratama lingkup pemerintah Provinsi Sulawesi Selatan, yang kami hormati Al Mukarram Ketua Majelis Ulama Indonesia Provinsi Sulawesi Selatan, para pimpinan organisasi Islam se-Sulawesi Selatan, dan segenap Dewan Kemakmuran Masjid Kuba 99 Asmaul Husna. Bapak Ibu hadirin, ma'asyiral muslimin wal muslimat yang insya Allah senantiasa dirahmati dan diberkahi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Syukur alhamdulillah, senantiasa kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala atas segala limpahan rahmat dan karunia-Nya, sehingga alhamdulillah pada kesempatan yang sangat berbahagia ini kita semua berhimpun di Masjid Kuba 99 Asmaul Husna pada hari Jumat 23 Zulkaidah 1445 Hijriah bertepatan dengan 31 Mei 2024 dalam suatu rangkaian acara milad ke-7 tahun berdirinya Masjid Kuba 99 Asmaul Husna dan ngaji nasional serta
doa bersama untuk keselamatan pada penyelenggaraan ibadah haji 1445 Hijriah. Semoga salawat dan taslim senantiasa tercurah kepada junjungan kita Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi yang pantas kita jadikan sebagai contoh teladan terbaik kita dalam mengarungi hidup dan kehidupan ini di atas permukaan bumi Allah Subhanahu wa taala. Ma'asyiral muslimin wal muslimat yang insyaallah senantiasa dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an surah Al-A'raf ayat 204 yang artinya, dan apabila Al-Qur'an dibacakan, maka tenanglah, diamlah dan dengarkan baik-baik agar kamu sekalian mendapatkan rahmat. Hadirin sekalian, agar kegiatan ini senantiasa mendapatkan keberkahan dan diridhoi Allah Subhanahu wa taala, bersama kita mendengarkan lantunan ayat suci Al-Qur'an yang akan dibacakan oleh Koordinator Divisi Ibadah, Dakwah dan Kajian Islam Ikatan Pemuda Remaja Masjid Kuba 99 kepada Ustadz Imran SAG. Falyatafaddal mashkura. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. تفسحوا في المجالس تفسحوا في المجالس فافسحوا يفسح الله لكم
وإذا قيل انشزوا فانشزوا وإذا قيل انشزوا فانشزوا يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات والله بما تعملون خبير صدق الله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.